Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja 19 tarík Marc 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore musolmanor maiyafuaindóre Mog báiye ókkolor torfóttun hóraf ham ókkol, zulum ókkol goríbolla bóliyaré fara fara zaiyóre musolmanor nojuwan fuain ókkolóre, maiyafuain ókkolóre dóri dóri ziyar gorí de inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Israeloré Iranor torfóttun boro boro bom ókkol, mizail ókkol maronor zoriya Israelor mazé beca beci Israelor fous ókkol hótom ói giyé de, ar pablik ókkol jahannamor mazé giyé de inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór sairjon estániyo de asé báiyaindóre de asé Bangladecór hékuldun de asé bot maitto aiccé de Arkanor zobinor mazé border kros goijjé buli hoiyaré Mog báiyor torfóttun de asé dóri felaiyé de, gereftar goijjé de inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Arkanor mozlum Rohingya koum ziín Bangladecór zobinor mazé híjrot goijjé de asé, híinoré de asé arekbar neya gorí aijjar din ibár mazé yó de asé raitta thaimor mazé kessú manúic ókkolé telfalor sáni ókkolóre kemoré de asé fúrai dibolla bóliyaré kucíc goijjíl de híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Mongdur mazé, adde Busidongor mazé ar Rasidongor mazé ziín musolman ókkol bocobac gorér de asé, beca beci hom musolman Arkanor zobinor mazé asé, bec musolman ziín asé híin de asé dhoilla bidar decór mazé nizor imanoré de, nizor maa boinaindór izzotoré basaibólla bóliyaré de asé híjrot goijjé. Toi hás gorí ziín ehón Arkanor mazé bocobac gorér de manúic ókkol asé, taráre Mog báiye ókkolor torfóttun din bodin zai zulum ottasar ókkol gorér, ziín niki Mog báiye ókkolor zimmadar ókkol banai diyé de asé, tarár torfóttun Mog báiye ókkolé zendilla gorí zulum nogorér, héttinoré de asé beca beci zulum gorér buli hoiyaré Arkanor zobinor bútottun manúic ókkolé e Romodan macor mazé perecani ocántir sáte zahér gorér de dehá zar. Aró Mog báiye ókkolor torfóttun fara fara zaiyóre ziín cúndor cúndor maiyafuain ókkol, musolman boinain ókkol asé, híinoré de asé Mog báiyor mazé training dibolla buli hoiyaré, Mog báiyor mazé gólibólla buli hoiyaré, ítarar bola zuri góttu niyala niyala loi zargói buli hoiyaré hoódde dehá zar. Toi ziín niki juwan fuain ókkol asé, taráre de asé Mog báiye ókkolor torfóttun dóri dóri loi zaiyóre bola zuri training dibolla buli loi zar hén hoiyaré de asé hóbor sára gorí feladde hoódde dehá zar. Toi hás gorí Arkanor zobinor bútore ziín tura mura thiañ foicá wala manúic ókkol asé, taráre yó de asé dóri dóri Mog báiye ókkolé thiañ foicá ókkol gunári lor. Toi ar ziín niki Mog báiyor dalal ókkol asé, ziín Mog báiyor tabbe ókkol asé, taráre de asé honó kessú nogorér Mog báiyor torfóttun. Tará zodi honókkan goríbolla saádde óile yó, tará de asé oinno zonor uore, ziín mozlum manúic ókkol asé, hítarar fidhor uore tuli dibolla bóliyaré Arkanor zobinor ziín Mog báiyor tabbe ókkol asé, hítarar torfóttun kucíc goré hén hoódde dehá zar. Ziín niki tabbe ókkol asé, híine de asé cántir mazé bocobac gorér, ziín niki musolman, ziín mozlum manúic ókkol asé, ziín de asé gorib gonda manúic ókkol asé, tará beca beci Mog báiye ókkolor zulum ottasaror mazé asé, ar ziín fara zimmadar ókkol banai diyé de manúic ókkol asé, tarár zulumor mazé, tarár perecanir mazé asé hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor ziín mozlum musolman ókkol asé, tarár kafer ókkolor ar ziín munafek ókkolor asé, hítarar zulumottún, hítarar ottasarottún de asé Allah pake hefazotor sáte raká fán goríyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi aró de asé Israeloré de asé Iranor torfóttun boro boro mizail ókkol, boro boro bom ókkol maronor zoriya beca beci Israelor mazé fous ókkolor moot óiye hoódde dehá zar. Aró Israeloré de asé Iranor torfóttun ziín mizail ókkol maijjé de asé, ziín niki Israelor de asé tinnán foijjonto de asé airportor mazé zaiyóre foijjé, toi de asé tinnán foijjonto boro boro plane ókkol Israelor hótom ói giyé hoódde dehá zar, alhamdulillah. Toi hás gorí Iranor torfóttun din bodin boro boro bom ókkol, mizail ókkol maronor zoriya Amerika, Israel de asé fissá za cúru goijjé. Toi hás gorí de asé Irane de asé honó hálotor mazé de asé fissá nozar, alhamdulillah. Irane de asé niti fiti Israeloré de asé ar Amerikare juwab dibolla bóliyaré kucíc gorér. Toi de asé aijjar thaimot de asé zibá hámla goijjé de asé Israelor uore, híba hámla goronor zoriya Israelor airportor mazé tinnán foijjonto boro boro plane ókkol de asé sáf gorí furiyaré dóngco ói giyé hén hoódde dehá zar. Toi Israel de asé beca beci sintar mazé asé hoódde dehá zar, ziín Israelor ziyán international airport asé, híyanor mazé maribó né honó hén hoiyaré Israelor torfóttun beca beci perecani ar de asé dukkór mazé asé hoódde dehá zar. Alhamdulillah, Allah pake ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelattún Iranoré de asé Allah pake zitiyaré rakók, Iranor fous ókkoloré de asé zitiyaré mukabelattún kamiyabir sáte rakók. Bekkúne de asé Iranor báindolla bóliyaré, Iranor mujahidin musolman báindolla bóliyaré Allar hañsé dua goríyum. Toi hás gorí de asé aró Iranor torfóttun hoódde, ziín niki Iran loiyaré mukabela goríbolla saádde asé, taráre de asé juwab dibolla bóliyaré, tarár loiyaré de asé mukabela lorai goríbolla bóliyaré Iranor torfóttun niti fiti toiyar asé, niti fiti redi asé hén hoódde dehá zar. Allah pake Iranoré yaki cókti diyé, yaki mozbuti diyé, sámottún aró cóktiré barai dibolla, mozbutiré barai dibolla bóliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé Bangladecór sairjon foijjonto estániyo manúic ókkol, ziín gorib gurba manúic ókkol asé, nizor fuaindór feçoré salaibolla bóliyaré tará nizor fuaindór hóros, nizor fuaindór de asé hóros solai dibolla bóliyaré Idor agettún de asé Arkanor zobinor hé dhake de asé but maitte giyé buli hoiyóre, mas saite giyé buli hoiyóre de asé Mog baginor torfóttun tarare de asé greftar goijjé, dóri félaiye. Hás gorí de asé tarare hóbor sára rakí diye ehón, ehón foijjonto Bangladecor ziín tarar femili ar farailla ókkol asé, tarar torfóttun beca beci perecanir sáte zahir gorédde dahá zar. Yar age foijjonto ze manúic ín dóijje de asé, híinore de asé beca beci Mog baginor torfóttun ze zulum ottasar goijjé, itaráre yó e Romozan macor máze Idor age hondilla gorí zulum ottasar goré hoó de híin hoiyóre Bangladecor estániyo manúic ókkolottun ar tarar femili membar ókkolor torfóttun ocántir sáte zahir gorédde dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor máze mozlum Rohingya koumore zendilla zulum goré, ar ziín niki Bangladecor estániyo manúic ókkolore bordar elakat doriyattún dóri loizaré baniyaré raké de asé, tarare héttinare de asé zulum goré. Toi Arkanor zobinor máze ibá hon ducmon Mog bagi zibá asé, híba de asé beca beci musolman ókkolore ze zulum ottasar gorér, ar de asé lamba thaim foijjonto zalem sorkaror torfóttun musolman ókkolor dórmor uore gorí baade ze zulum gorár máze accíl. Toi hás gorí de asé ziín zalem ókkol asé, ziín ducmon ókkol asé, híinore hótom goríbolla buli aré añárar koumor bútore ziín Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA r baindor torfóttun din bodin lorai Arkanor zobinor máze zong gorí aré zar. Alhamdulillah, Allah pake de asé ARSA r baindore kamiyabir sáte Allah pake ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún de asé ziti raikké. Allah pake Arkanor zobinor zibá Mog bagi asé, híba hótom ói zaibólla, ar zibá zalem sorkar asé, híbare de asé ARSA r torfóttun mariyaré hótom gorí faribólla de asé Allah pake kobul formok. Rohingya koumor bútore zedukkún parti ókkol, zedukkún gurup ókkol asé, bekkúnore Rohingya koumolla sóiyi sóiyi ham gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Zendilla niki ARSA r bainde gorér héndilla ze zindi fare híntin musolmanor azadilla, Rohingya koumor hókolla buli. Toi de asé ARSO, Islami Mahaz, ARA, zedukkún parti ókkol asé, bekkúne ARSA r baindor dilla gorí aré sóiyi sóiyi ham gorí zaibo buli añára acá gorí. Toi aró de asé ziín niki Bangladecor muhajir refuji kemor máze Rohingya koume bocobac gorédde asé, perecani ocántir sáte refuji zindigani gorédde asé, hítarar ziín telfalor sáni ókkol, telfalor bacá ókkol asé, híinore de asé arekbar fura dibolla buli aré kessú ducmon ókkol, ar de asé ziín zalem ókkol de asé Rohingya koumottún uçédde dahá zar. Hás gorí de asé Allah pake Rohingya koumor dilor máze ziín hórafi ham gorédde manúic ókkol asé, tarar dilor máze hedayot nosib gorouk. Ziín niki Rohingya koumore tokolif, ocánti, perecanir máze rakíbolla kucíc gorédde asé, Allah pakor de asé hedayot tarare forman gorí ar bekkúne dua gorim. Ar zodi Allar torfóttun hedayot dede tará loi no zane de óile Allah pakor bisar de asé tarare cúru óibo. Hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun Bangladecor muhajir refuji kemor máze beca beci Kuran ar hádisor dawot ókkol der, Rohingya koumor bútore beca beci fitna fasad bari zargói, Rohingya koumor maa boinaindor izzot beca beci dóngco ói zargói, sóorir máze goliyaré, hás gorí de asé fottí zonor maa boinaindore, fottí zonor boinaindore de asé nize izzotor sáte, hefazotor sáte rakí faribólla buli aré Allah toufik nosib gorouk. Toi hás gorí de asé Arkanor ziín Rohingya koumor hókolla, mozlum Rohingya koumor azadilla Arkan Rohingya Salvation Army fight gorédde, lorai gorédde asé, tarare de asé Allah pake ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún yaki ziti raikké, aró de asé samnettún ziti rakíbolla buli aró dua goríba. Zibá añárar mozlum lidar Hafez Ataullah sáb asé, híbare Allah pake zoldi tú zoldi Bangladecor zelhánattún, karagarottún hálas gorí dibolla, rehái gorí dibolla buli aró bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mofisar Kani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.